Mga launay, happy fiesta po. Awan sa mo tao. Happy fiesta po. Anyan sa mo amo nga fiesta yung sisa. Ay dito sa mo dito sisa nga sala makita no danatay. Hello. Ay amay tidak duma. Hala happy fiesta. Amo yo di Fatima, di pa nagparang ni di Fatima di Portugal, di nagparangan ni Apo Santa Maria kadagiti talong ubing, dagiti talong ubing at pastor da, diyan ti banbantay. Di ka mo no kaslat ta barubad ko ma. Kag pastor da, aglulualo da, kalapadang angawan ni di lalaki, ay maysa ni Francisco Jacinto ken ni Lucia. Pagang angawan da, agkabsat sa kasinsin da di maysa. Kag Santo Rosario. Kaya di ko nagparang di may isang babae nga nakapinpintas na lawag ko na. That is, that was 1917. Nabukontaron tayo tatag ko 108. 108 nga tawanan. 108. Kada dyan ti pa nagparang, kati inya dagiti mensahe na ijay, inya ti imbaga na ag Santo Rosario kayo, para ti panagbalbaliw conversion of sinners, panagbalbaliw dagiti panagbalbaliw ti puso ti umuna, panagbalbaliw yo managbasol kunana ti bay para iti panagbalbaliw so ag Santo Rosario kayo kunana may ikadwa niya ti kunana ag Santo Rosario kayo para ti conversion ti dagiti managbasol anya dagiti sekreto ti Fatima anya dagiti imbagana Najay, umuna, yung panag Santo Rosario kayo, no seryoson nyo, na ipapato yung Santo Rosario ko na maisardeng ti World War I, World War I idi. Umuna nga gubati sa nga lubungan. May kadwa, nag-Santo Rosario kayo, ado nga anya na ganan. Nakita na ti kinadakes ti lubungan tamaawan ti Kristyanismo, agbalbaliw ti Russia, kunana. Dahil ti may sangka dagiti sikreto. Agbalbaliw ti Russia, makonvert ti Russia, conversion of Russia. Ti managbasol ta, di nga roden panawan idin ka gubat ti lubungan. Ag komunista ti lubungan, amon ti communism ka awan ti kay awan ni Apo Jesus, awan ti Kristyanismo. Kunana pa'y ma-assassinate to ti Santo Papa, dagiti papadi, obispo kunana. Dahil ti sekreto ti Fatima. Kaday dyan nga imbaga na, iso na dyan na ipaganat-gat, pray the rosary. Agkararag kayo iti Santo Rosario. Kunana. Impapilit na ti panagkararag ti Santo Rosario para iti panagbalbaliw. Ngamin kunada, iti may isa nga Ave Maria nga kararag tayo. Makaisalakan ti rinibo, kararwa sa di purgatorio nga agtutuok tapno makapansa di langit. Ngati ko karon na napadasan tayo kadin tinagsanto Rosario nga dada tayo. Uno tayo ay October laang. Napadasan tayo tinaglualo nga voluntaryo. Uno sa tayo agkararag ti Santo Rosario na gungganad ken gubatan. So nga mayat ka din naggubat ta barubat ta kakararag tayo. Apo pakawanan na kami. Apo pakawanan na kami. Na siya no dinumingo ko mga gubat nagsanto tayo nga ta. Haan ang ti panaglualo ka sa tayo aglualo no adda kasapulan tayo kini Apo Dios haan. Kung kunak dito nga panagparang na naggasat dagiti talong ubing di may sa nabiit pay nga natay na baketan nagmadre bimakit nagpautibiyag na dagiti duang ubing na sapa da na natay santodan. Dagiti panagparang na nagsaya at dagiti ibaga na para iti panagbalbaliw ti puso conversion of sinners kunana. After 100 years after kalpasan ti nga gasot nga tawon nasurok asa nga gasot at tawon no agparang ni Apo Santa Maria nga ta sa din nga tapilyan na kasi siyempre da kayo adto nga sisahan nagparang ko man ni Apo Santa Maria tata imagine niyo sino nga nga pamilya ti umayan na itoy sino siyempre sisa dito sisa yo ati umuna nga pagparangan na ta patron tayo nga rod sino magkada kayo timayat nga pagparangan na siguro dagiti aglaklako ti ikan din tayong tiigid. Alangan mga dagiti agmamarites isupay laeng mo. Hoy kukumare ko na nangarod kada kayo mga agmamarites mo alangan masino nga tatipilyan na dahil nga ta pamilya tayo. Kala ko mapamilya Herman, wow, di suda nakakita kini Apo Santa Maria mo nagsiya aten.
Una di pampamilya tayo iso nga tati umayan na wano kasla day angol ni inyanagan na. Kasla ayuda nga mapilpili maikan nga agtataol di ka abayo ka haang kada kayo kag sakit na kemot. Kala ko makanapan ni Apo Santa Maria di balay da kada kayo ka haan abayaan niya nga tamot yan nga pagparangan. Nagparang ni Apo Santa Maria sino nga rod nga tati pilyan na. Alangan mga ibagana nga agsardeng ti gubat. Isupay la the same message nga ta. No may nga tagparangkan niya tayo ibagana pa agsardeng ti gubat. Pray the rosary apa nga antay nga grosso rosaryo apay awan nagbalbaliw a puso nga ta. Isupay lang nga ta DJ mensahe na nga ibagana man kada tayon. Uno ko na inakman agparang apaya dagiti pilyag nga pagparangan apaya nagbalbaliw ti puso da. Wow. Balakbakan tayo nga taday ta pamilya. Ni maiti sisa tayo datay amin nga kamong dati sisa iso nagparangan na wow. Maitanok nga talauna yan mapantay nga taji langit nga kasmaysa nga sisan. Ngam ti karon na nga kunat na umay agparangan ka di na tayo kayat nga pagparangan ta payag sino ko madagay tayo kayat nga pagparangan baliktaden tayo haanan nga message ti panagbalbaliw ti kunana ko man ka dagi tayo nagbalbaliw. Sino nga tama nagasat ka ano may sa ti karon nagalabsan na ka nga rod. Kas ano nga rod DJ pusom ka kunana ti amuyo kami ti absence of war doesn't mean peace kunana DJ. No awan ti agsasawan na kaya nga sa uwan nga nakapya taurihan ti agununi no DJ puso tayo haan nga nagbalbaliw takuram di kararag tayo ngamin ti bunga ti kararag panagbalbaliw ti kaunggan. No idi ka managing bubukod ka na ipapatim ti agkararag masurusurom ti agiburay agayat. No managkararag ka ti ibunga na kapya kano day tapusom haan ang umay na po Santa Maria no umay ko man tabirukan na dagiti puso nga natalinaay nakapya managayat ay kanarigat at tapuso no apaya agburburong kumo di pusom. Oroy ka dagita saksakit tayo apete ko na yon ni Apo Santa Maria ti panangibabo at na kini Apo Isus kaya na ang agasan. Oroy ko na tayo di last year nagpiesta tayo man dito isan. Oroy ko na tayo nga oroy pandemya kabuteng tayo. Anya dagiti saksakit. No nya dagiti saksakit ditoy ngam no DJ pusom haam nga di sakit ka awam mo tiruar no di ka di adamog king ka nga tartarak nam ay ka talaga ang agsakit kalata uray nga tanong mamin anong agparang ni Apo Santa Maria. Nati bagaan ako man ni Apo Santa Maria ka agkararag ka pakawanem nagtangsit mo ta pusom ay ka enlargement of the heart at kakaasim mga aglibog-libog nya. Kano agararag ka kunana ay Apo ka talaga mga sikamat ire na rin na mati agin mamarites itoy ako talaga ang agmangmang ka. Uri manong nga sigat kabil mo ta anya ti agas ti mangmang. Uri manuma nga agtonsilitis ka. Anya na ganan agsakit ta karabukob mo ano talaga agmalmalim nga tumarabita bakit talaga uri no kung kuna tayo nga kararag panagbalbaliw anya na ganan panangbalbaliw ti panagkakaaruba no si kamot ti katatangsitan awam mo pakawanam aliso manao ori kalangaan niya na agmukat ka agkamataka ano ko silapam amin mga daytay ala awam mo ti papakpakawanam awan lata. Iso nga kuno nagsiyaat ko mano ko na agparang ko man ni Apo Santa Maria kanya tayo sino ti umuna wow sisa ti dili Fatima nagsaya aten apaya nagbalbaliw dan ibaon na tay ko man ing kayo mat isoro ti panagbalbaliw tintero nga dili intero Santa Cruz intero apagilian ing kay isoro apaya namin nagbalbaliw unday puso ngem na si tatangsit si gugura managin bubukod dahil ito launay tinarigat managin bubukod dahil umar-araraw laang ti hindi nga rin ti kunata ka pinapuyatan ka di eleksyon hangkay mga watcher haman father apaya ay kanagtataw datamot taul ti kaaruba di jayo nagiwaras na ni apay nga linabsan da kamay ay Apo dagita tagadili isudang tinapan takay tinapan niya
Kulo nga. Amupay. Ang kinapan. Imay da indanon? Ngay ha. Hapi di yun impadamag kanya kung ta nagigiddan tayo kumanapan. Kitain niya, la, dalistaak tinapan, tagadilid. Ito ka nga sisan sa manot, ti masisa, yawan ko. Alaha, dahil kung kunak, imbagak manan ijay, parokya, nalpas ti eleksyon, ti kabigat nagmisa kami kunak, nalpasin may sang aldawla dayta. Uray sin no ti agtugtugaw, uray sin no ti ay agmayor, agpresidente, agkongressman, kada agsasanggon yan. Kamaudyanan na datay tumatlaeng ti mangitrabaho ti pamilya. Makatulong da ti estado ti pagilian tayo, probinsya tayo, ili tayo. Ngam no si kanto malat problema da nga datala ayuda ti ichis-chismis kada Facebook mo. Nga si kanto pa'y laeng ti problema da nga makiang-angat ken kaarubam nagado nga trabaho ni kapitan kada pa'y lamang settle kada kayo nga marinabi iti obrayo. Ay, anya nga di ba nagbalbaliw? Uray ko na da nga uray sinno ti agtorturay no da kay tumo lang mismo pa'y nga agkakaaruba ala di Domingo nga iso ti nagyan ti Facebook ta agap-apa da ta agipag nga para agpadpada na magamin nga marites. Useless lang ta. Iso di ko nakamaudyanan na datay tumutlaang ti mangurnos di pamilya, datay tumutlaang ti mangurnos dito nga sisa pa nagkakaaruba, datay tumutlaang ti titinarabay. Apay gapot na bunga ti sakit tinakam mo ta na atake ka, apay ni pay lapakyaw ti umay mangisala, mangilogan ti tricycle king ka nga mapan di hospital, haan ka aruba ma. Nagbisin kan apay ti kunam suratan payla ni Isko no ni ko nga mapan payla mayor awan ka na kun kapay gamin nga pamilya ka no ambong tro kasi itong ikamao diyan datay tumo lang kaday ti ibagbaga nakakabsat di bunga ti kararag iso di pa nagbalba change of heart panagbalbaliw ti puso. Iso nga no, managkararag ka, inga-ngatok ti libel ti pamilya, ipapatik ti agpabasa, ipapatik ti agadal, da kayo nga agbasbasa, ipapati yo pay laeng atap no puminpinta si masabay na pangkaji eskwela, nya tiraramiden da madagiti daduma, makirarali, makikirkaringking, makiinigan ti kikit, makikinkinita, naghawid dito'y dili, masikog manan, napamaniading na naghawid, masikog manan, ay imbis nga nagbasa, imado ka garo ti pakanan, ay Diyos kaw. Nga kakaasin to ni nanang nga makasangsangit nga agpabasa natakas di ka mga nanang nga minidi adala na saraka mong kiintaray da ka ay malakang mga amin di jadi ibagbaga na kakabsat no adda na saya at nga kananakam adda na saya at nga kararag mabalin tayo nga balbaliwan tigimong pamilya isugor nga papintasin di kararag di kananakam tapno no na di ko nadangarod nga addanakam mo nasaya at no tatanto pay la haya po Facebook agpuy-puya tapaya ay makichat-chat data lang makikot di obrana among ti agluto ay haan among ti giganti martilyo ay haan martilyom tamugin mo sungordi ko na nga diba na Gino ngamin no adda na saya at nga kararag at nasiyat nga kananakam agbalin nga responsable agbalin nga nasaya at di pamilya adda nakam kagas di mo imbaga na idi sungordi ko na alangan nga ulitin pala niya po Santa Maria manin nga panagbalbaliw ti puso kinagado mga aktibidades tayon agmisa tayon ag Santo Rosario tayon agkararag tayon agdaydayaw akasisa kas gimong managkaykaysa. Munti karon na ka. Di pa nagkararag nawaralat no awan di pa nagkaykaysa na nga nadalos di puso siwawaralat nga tao. Iso nga tatatapiasta na ladawaten tayo ta mabalbaliwan ti puso. Laado ti problema ti lubong rasya manen. Piesta na tatalay kararagan tayo. Kagkapya ko man dagiti nga pagilya kasi maapektaran tayo. Maapektaran tayo lakta ure kung oranya kung kuna tayo. Pabasulan da data langis nga nakangingina. Dagiti agpataaw nanginamet. Langis dayta agkrudo tayo met. Giti agbiyahe nanginamet.
Ngumina mo amin agraman sumurot nga pandesal mapaya nakaisugor nga agad pandesal anya agad gasolina di pandesal tanong ngumina gasolina ngumina mo di pandesal tag konektar da road. Kasi nga ron ti epekto na isong ikararagan tayo ti lubong. Ag Santo Rosario akas gimong nangruna kada kayo nga ito nga sisa. Sa kasmay sa pamilya ag kararag. Umuna di pa nagbalbaliw ti puso, sumurot ti pa nagbalbaliw ti lubong. Ngamdo da tayo di tayo pa'y makabalbaliw, antay pa nga responsable nga agbalin nga makipagili, ay kadayo lakta at pa nagbalbaliw ti ili. Ngam nabilag ni Apo Santa Maria, hantay nga orayon ang nagparang ni Apo Santa Maria, gapo ti kakaro, lubong ili, hantay nga orayon niya kasjayon. Hantay nga orayon nga may sakripisyo ti ado santuman agparangan. Tatapay laang ako na, di ko mapuso tayo, ibaga tayo maikari, na maawagan nga pagparangan ng gaputan na dalusa.